Welkom to Klauss Numma 8. Un wie wellen noch wieda räden von jehuarsom sennen. Waut daut es, jehuarsom sennen. Soo, un woo wie doamet omgonen, waut wie doonen, om de Kjinja lieren jehuarsom sennen. Soo, en de väaje Klauss lieed wie okay Mom sajen, ooda okay Dad. Un daut fuaz doonen, fuaz, schaftich un gaunz, un daut es aules. Soo, wan daut aules es, how about wan ekj dan miene Kjinja noch jieda een Kommkje Ice Cream jäw, ea see schlopen gonen sellen? Un ekj go en eene aundre Stow nenn, un bie däm hia ekj, okay, nu sent see foadich met Ice Cream äten, un ekj roop bloos, okay, Kjinja, nu moakt reed toom schlopen gonen. Okay, Mom, Kommkjes woaren oppjesat un opp dän Desch oppjedroagen un dan gonen see schlopen. Oba dan kjemt mien kjlienet 4-Joaschet no mie un sajcht, met Tronen en äare Uagen: Oba Mom, ekj hab noch nich mien Ice Cream ut, ekj wia em Washroom. Mott see bloos okay Mom sajen un schlopen gonen? Es see mien Sklow? Mott see dän Wajch jehuarsom sennen? Waut kjenn wie doonen, om daut daut nich brukt passieren? Daut see waut sajen kaun. Wiels väaje Klauss räd wie bloos von jehuarsom horchen, jehuarsom sennen. Nu well wie noch een kjlien bät de aundre Sied bekjikjen. Waut kjenn wie doonen, daut see nich bloos Sklowen sent? Un waut sea fein es, wan wie wesse Wieed haben, waut wie onse Kjinja sajen, dise Wieed kjenn jie brucken to mie. Dan woa ekj extra opphorchen no waut du sajchst. Wiels wie wellen nich daut Wuat hieren, oba Mom, daut hieet sikj no een Jeschlemm, ooda daut es jeweenlich emma opp soon Wajch kjemt daut rut, daut es een Jeschlemm, right? Daut well wie nich. Jo, wan see sajen, oba Mom, ekj hab nich mien Ice Cream ut, daut opp soon Wajch jesajcht, daut meent, ekj well nich horchen. Un soo, om daut rutnämen, wesse Wieed, waut see brucken kjennen. Un wie haben dise Wieed hia nenn jesat, weetst du daut? Wan see daut sajen, enne Städ oba. Like, wan see daut opp een feinen Wajch sajen, dan woa wie horchen no waut see sajcht. Dan kaun dise kjliene 4-Joasche no Mami komen un sajen, Mami, weetst du daut ekj mien Ice Cream noch nich ut hab, wan ekj wia em Washroom? Dan kaun ekj fresch eene Entscheidunk moaken, aus see dan saul doawäajen bloos schlopen gonen, ooda aus see kaun äa Ice Cream utäten. Daut jeft äa eene Jeläajenheit, daut see kaun waut sajen, waut ekj veleicht nich jewist hab. Un nich bloos jeft äa daut de Jeläajenheit, daut jeft ons de Jeläajenheit, daut wie dolla met Kloaheit kjennen sajen, wan see weeten, daut see haben Jeläajenheit to sajen, wan wie met eemol nich waut jewist haben. Soo daut jeft ons un an beid mea Kloaheit. Soo, wie wellen an dit Sauz lieren. Weetst du daut? Un dan kjennen see sajen, waut see dan sajen. Oba dan sent doa fief Dinja, wua wie wellen oppaussen. Daut ieeschte es, daut Kjint mott ieescht jelieet haben jehuarsom sennen, ea dee dise Wieed lieet. Wiels aundasch halpen dee nuscht, nich? Wan daut Kjint ieescht jelieet haft, daut hee mott jehuarsom sennen, krakjt soo aus wie sajen, dise 4-Joasche. Wan dee jelieet haft, daut hee mott jehuarsom sennen, doawäajen kjemt dee met Tronen en äare Uagen, wiels see weet, see mott nu jehuarsom sennen. Soo, wan daut Kjint daut ieescht jelieet haft, jehuarsom sennen, dan kjenn wie dee daut lieren. Weetst du, wan doa soo waut aus dit es, waut ekj nich weet, dan komm no Mami un saj, Mami, weetst du daut, waut emma? Dan kaun dee daut lieren. Oba ieescht mott dee jelieet jehuarsom sennen. Aundasch halpt dit Sauz nuscht. Un dan daut tweede Dinkj, daut mott soont sennen, waut du nich jewist hast. Toom Biespel, wan du to dien Kjint sajchst, et saul de Garbage rutdroagen. Un dan dee dan sajcht, oba weetst du daut, daut de Garbage stinkjt? Jo, daut weetst du, daut de Garbage stinkjt, nich? Soo, daut es kjeene Uträd, daut es nich, du kaust dee daut nich brucken. Dan talt de Froag nich. Dan talt de Froag nich. Weetst du daut? Dan deit dee daut aul missbrucken, dan well dee aul, dan sieekjt dee ne Uträd, dee well daut nich doonen, dee es to ful ooda waut emma dan es. Soo, daut talt nich opp dee Städ. Daut talt opp dee Städ, wua du daut nich jewist hast. Du hast waut passieet, soo, like, jie wieren veleicht biem Washroom un dan haud dee daut äa Ice Cream nich ut, nich? Un daut dredde Dinkj, no waut wie dan oppaussen, es daut daut Kjint woat met eene deemootje Enstalunk komen. See, wan dee opp soon Wajch kjemt, oba Mom, ooda wie wellen daut oba doa rutnämen. Mom, weetst du daut? Wan du daut feelen kaust, daut kaun uk Dad sennen, oba wan du daut feelen kaust, daut daut es, dee well die väasajen, dan es daut aul nich opp dän rajchten Wajch jebrukt. Dit es bloos om de Kjinja eene Jeläajenheit jäwen, ons waut to sajen. Nich om ons missbrucken ooda om proowen en Macht to sennen äwa ons. Soo, doa mott wie uk no oppaussen. Un wan dee ieescht mea aus een Dinkj haft, ieescht een Dinkj jesajcht haft, oba weetst du daut? Un dan, jo, ekj wist daut. Un dan haben see daut näakjste, oba weetst du daut, dan weetst aul, dee sieekjen no Uträd. Eent, daut ieeschte wia nich aunjenomen, dan fresch. Oba weetst du daut dan daut dit, ooda weetst du daut dit, dan weetst aul, dee sieekjen no Uträd. Soo daut es nich jelich. Wan daut es, waut dee well, ne Uträd sieekjen, daut es nich jelich. Oba wan dee waut haft, waut du nich jewist hast, waut doa jelich es, daut es, waut wie dän wellen lieren, daut dee kaun met waut äwadäl komen, waut du nich jewist hast. Jo, un dan daut fefte Dinkj, no waut wie oppaussen, daut es, daut dee, waut dän janstjen dise Froag stalen, waut am daut jesajcht haft. Wiels Kjinja weeten väl mea, aus see wellen Mami froagen ooda Daddy, wiels woont es de Wäakj dan nich. Oba secha moaken, daut dise Froag woat krakjt dän jestalt, wäa daut bestalt haft. Un daut kaun soon kjlienet, wan daut een kjlienet 4-Joaschet es ooda een 3-Joaschet, wan wie proowen dit to lieren, daut kaun sennen, daut Daddy waut jesajcht haft un dan kjemt hee no Mami un sajcht: "Oba, Mam, weetst du daut?" Un dan kaun Mami leicht met daut kjliene Kjint toop no Daddy gonen, toom daut see daut lieet, daut dit doo wie Daddy froagen, wan Daddy dit jesajcht haft, dan doo wie Daddy dit froagen. Daut saul no dänselwjen gonen. Un wan wie dee fief Dinja oppjestalt haben, wan dee fief Dinja doa sent, dan es dit een sea gooda Wajch, woo wie onse Kjinja kjennen de Jeläajenheit jäwen, daut see nich bloos een Sklow sent to ons, oba daut see doano lieren horchen. Un daut Goode doavon es, daut dan lieren de Kjinja nich bloos, daut see nich een Sklow sent to Mom un Dad, dan lieren see, daut see kjennen nä sajen. Wan see ieescht jrata woaren un an woat väl to väl oppjelot, un ekj jleew, daut hab wie aula aul beläft, daut du saust dit un du saust enne Kjoakj halpen, du saust diene Kjinja un du saust dit un du saust daut un du saust jant, un daut es aula väl to väl. Wanea woa wie nä sajen? Wanea es de Tiet, daut wie noch mol nä sajen to soone goode Dinja? Dise Kjinja, waut doa lieren, daut see kjennen noch soo stolt to de Elren komen, dee lieren, daut see kjennen nä sajen. Dee enne Jugendjoaren nenkomen, dan lieren dee daut, wan äare Frind an aulahaunt aunbeeden, waut nich rajcht es, see kjennen nä sajen. Daut es noch een Wajch, nä to sajen. Nu, see wudden nich to Mom un Dad jlikj too nä sajen, oba met dise Wieed lieren see, daut see sent nich een Sklow. See kjennen oppkomen met waut see selfst wellen. Un dan well wie von een Biespel von een Trechta räden. Een Trechta, weet jie aula, waut daut es, nich? Daut es unjen denn, dan jeit de jrata, dan soo op, daut jie bowen kjennen nenjeeten un unjen schält daut un dan Stroom rut. Daut es een Biespel, woo wie Kjinja Veauntwuatunk jäwen. Een kjlienet Kjint kaust nich Veauntwuatunk jäwen. Een kjlienet Kjint motst du lieren, jehuarsom sennen, strofen un soo wieda, nich? Wan dee ieescht ella woaren, langsom jäw wie dee mea Veauntwuatunk. Daut meent soo väl, wie gonen bie dän Trechta wieda no Hecht, wie moaken wieda op. Wie moaken op, daut daut Kjint selfst Entscheidungen moakt. Soo bie kjlien moakt daut Kjint nich Entscheidungen, dan moak wie Entscheidungen. Wan et ieescht ella woat, dan fangt dee aun, Entscheidungen to moaken. Gaunz unjen, wua daut gaunz schmaul es, daut es een kjlienet Baby, wan dee grod to Welt kjemt, dee moakt kjeene Entscheidungen selfst. Mom sajcht, wanea Kjleeda dee aunhaft. Mom sajcht, wanea dee äten kaun. Mom sajcht, wua dee met han kaun. Like, daut es aules, dee moakt kjeene Entscheidungen selfst. Gaunz bowen es daut groot op, wua dee von tus jeit un aule Entscheidungen selfst moakt. Woo bosich daut breeda opjeit, daut es opp to ons Elren. Woo bosich wie an loten selfst äare Entscheidungen moaken. Daut Dinkj es, een kjlienet Kjint, dee es nich fähich, selfst Entscheidungen to moaken. Krakjt wan daut, wua wie enne väaje Klauss von räden, daut aus dee jewant es, no Mom un Dad to horchen, ooda aus dee jewant es, daut Mom un Dad no am horchen. Wan wie dee too väl Entscheidungen selfst loten, soone eefache Entscheidunk aus woon Kjleet dee well aunhaben, ooda soo waut aus daut, too väl dän selfst loten, dan es dee jewant, daut dee selfst sajen kaun. Dan moak wie dän Trechta too breet op. Too bosich, too breet op. Dan jerot wie en Trubbel nenn. Un dit es een Trubbel, waut wie haben. Aus Elren, wie froagen de Kjinja von kjlien aun: Waut west du? West du een jälet Kuffel ooda west du een jreenet Kuffel? West du Malkj ooda west du Juice? West du, aul dee Froagen froag wie dee. Un daut vedoaft de Kjinja, enne Städ daut wie an fein opptrakjen. Wie sajen dan veleicht, wie wellen de Leew bewiesen, wie wellen leeftolich sennen, nich? Oba daut schauft krakjt aundasch. Daut es, wan wie daut too breet opmoaken. Nu, de aundre Sied es, un doa hab wie uk maunchmol Trubbel met, daut wie wellen aules väasajen, wan daut Kjint uk aul kaun selfst Entscheidungen moaken. Wan dee aul de Veauntwuatunk wiest, daut dee kaun, un wie sajen bloos no, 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 un wie hoolen dee aun de Bennakaunt. Wie sellen de Trechta aus onse Rechtschnua brucken, wua wie de Lenj gonen. Nich too haustich breet op, uk nich bloos fausthoolen. Wan wie bloos fausthoolen, dan woaren de Kjinja jäajenaun, un wan wie too haustich breet oploten, uk. Schauft beid Wäaj. Un doa mott wie dän Balance seenen. Un Kjinja sent doa sea veschieden. Wie kjennen doa nich een Joatsol hansaten von 12 Joa, dan kaust du dit ooda dan es daut soo. Daut es von een Kjint bat daut aundre sea veschieden. Een Kjint es von 12 Joa reed, daut aundre nich. Een Kjint mott wie sea oppaussen, sea oppaussen, langsom wieda opmoaken, langsom wieda opmoaken. Un daut aundre spieet sikj soo, wie kjennen meist krakjt loosloten, daut schauft aula fein. Un daut es even veschieden aun een Kjint, doano waut dee deit. See, bie ons es eene Rechtschnua, wan dee sikj soo vehelt aus een 7-Joascha, dan behaundel am soo aus een 7-Joascha. Wan dee sikj soo vehelt aus een 17-Joascha, dan behaundel am soo aus een 17-Joascha. Un daut kaun een Kjint sennen, wiels en de Jugendjoaren besonda steit daut Vestaunt sea veschieden. Eene Städ es aul gaunz utjewossen, de aundre Städ es, aus wan et noch een kjlienet Kjint es, nich? Doano vehelt hee sikj. Un soo opp soone Städ, wua wie sajen, dee vesteit noch nich siene Stow rajcht to hoolen, oppjeriemt to hoolen, dan mott wie dän soo lieren aus een 7-Joascha, nich? Un opp eene aundre Städ veleicht, opp eene aundre Städ kaun hee veleicht aul sien Foatich soo fixen, aus wan hee een 17-Joascha es. Well, dan behaundel am doano. Dit es een Dinkj, waut wichtich es, daut wie daut weeten, woo daut schauft. De Junges, ekj weet nich, Mejalen, jo, Mejalen veleicht uk. Almost de Teenage, en de Teenage-Joaren sent dee Ideen wajch, daut, soo aus hee jrod säd, en eene Hinsicht han gaunz utjewossen kluak, en de aundre Hinsicht han bloos soo vejätsom un veleicht jäwen nuscht em Rom ooda waut emma. Un daut es waut see meent met behaundel dän soo aus een 5-Joascha, wan hee sikj soo oppstalt aus een 5-Joascha, dan behaundel dän soo. Daut es krakjt daut, daut Vestaunt es noch nich volljewossen, wudd wie veleicht sajen. Opp eene Städ es daut aul, un de aundre Städ nich. Daut es nich daut, daut dee, woo woa ekj daut sajen? Daut dee noch nich wieda rieekjt ooda waut emma. Daut es bloos noch nich volljewossen. Un fa ons Elren es et dan maunchmol toom vedrisslich woaren. Du vehelst die aul soo fein. Na, met eemol dan es et soo aus wan du noch een kjlienet Kjint best. Un daut es soo toom vedrisslich woaren. Bat wie daut vestonen kjennen, daut Vestaunt wausst dän Wajch. Daut deit opp eene Städ bloos bosja wausen aus daut aundre. Un wie haben maunchmol Trubbel, daut wie daut Kjint dan utschämen un utschellen fa dee Städ, wua dee bloos noch nich utjewossen es. Well wie dän halpen, well wie dän met Leew no Hecht halpen. Wan dee sikj soo vehelt aus een 7-Joascha, wan hee aul 12 es, dan lia dän, daut dee kaun no Hecht komen. Daut fält dän doaraun. Soo, dan well wie een Biespel nämen, woo daut maunchmol schauft met, wua wie sajen, kjliene Kjinja, waut dan noch nich selfst kjennen de Entscheidungen moaken. Mol sajen, mien kjliena Peetackje, dee wakt zemorjes opp. Un ekj go en siene Stow nenn un froag: "Waut Hamd west du, daut jreene ooda daut bleiwe?" "Ekj well daut jreene Hamd," sajcht hee. Dan go ekj nom Freestikjdesch un: "Waut west du äten, Peanuts Butter ooda Supselbeet?" "Peanuts Butter," sajcht hee. "Waut west du drinkjen, Orange Juice ooda Apple Juice?" "Orange Juice." "West du een roodet Kuffel ooda een jälet?" "Ekj well daut roode Kuffel." Jeet ekj daut em roode Kuffel nenn? "Nä, ekj well daut jäle." Okay, dan mott daut een aundret Kuffel nenn jegoten un dan dit no de griese Teetich jedroagen, dan kaun hee daut jäle. "Mam, jeff mie de Klatz, ekj well met de Klatz spälen." Okay, ekj jäw am de Klatz. Push dan wieda. "Okay, Peetackje, nu riem de Klatz opp, nu well ekj utfäajen." "Nä, ekj well nich de Klatz oppriemen." "Jo, du saust de Klatz oppriemen, ekj well utfäajen." En 10 Minuten wieda kjikj ekj un Peetackje haft noch nuscht jedonen. Ekj hab am doch jelieet mie horchen. Waut es oajch, wuarom deit hee dit nich? Ekj lot je am aul soo väl selfst entscheiden, wuarom horcht hee mie nich? Well, daut haft nich met to doonen met aus et eene groote Entscheidunk es ooda eene kjliene Entscheidunk. Wie Elren jleewen, jo, bie de groote Entscheidungen, doa saul dee mie horchen, de kjliene kaun dee selfst moaken. Oba daut Kjint weet goanich, waut groot un waut kjlien sent. Daut Kjint, doa haft daut bloos met to doonen, haft dee sikj daut aunjewant, daut hee sajen kaun, ooda es hee daut aunjewant, daut de Elren sajen? Un soo, wäa moakt de Entscheidunk, woon Hamd hee woat aunhaben? Peetackje. Wäa moakt de Entscheidunk, woon Kuffel? Wäa moakt de Entscheidunk, waut hee äten well? Peetackje kaun aulewäajen entscheiden. Wäa moakt de Entscheidunk, aus hee waut Spältich oppriemen? Well, wuarom wudd nu met eens haustich Mama de Entscheidunk moaken? Ekj sie jewant, ekj kaun entscheiden, nich? Soo, daut es met waut daut to doonen haft, aus een Kjint horcht, daut haft met de Aunjewanheit to doonen. Un doawäajen es daut wichtich, daut wie onse kjliene Kjinja uk aul, ooda daut wie fa onse kjliene Kjinja äwen de kjliene Entscheidungen moaken. Un hia moak wie eene schwoare Erfoarunk. Ons Famieljeläwen wia schwoa, aus wie dise enjlische Klaussen derchjinjen. Un aus dit Thema wia, dan biem no Hus foaren, dan wist wie. Un wie fuaren dan 1,5 Stund von Tus, om dise Klauss biegonen. Soo, wie hauden Tiet toom vetalen biem no Hus foaren. Un wie säden: "Morjen fangt daut bie ons aun." De Liera haud ons Homework jejäft, daut wie sullen tus, hee säd: "Morjens, morjens, sat june Kjinja daut Freestikj väa, onen froagen waut dee wellen. Jeff an bloos äa Freestikj un finj ut, aus dee schaftich äten, Ooda aus dee sajen, nä, ekj well soont. Dan woa jie enwoaren, aus dee daut jewant sent, daut jie sajen, ooda aus dee jewant sent, daut see selfst sajen. Wan jie jleewen, daut jie han june Kjinja jelieet jehuarsom sennen, dan prooft daut mol. Sat dee väa bloos un dan utfinjen. Wan dee schaftich daut nämen Äten, dan sie jie rajcht. Oba wan dee grunzen, dan docht jie, jie wieren rajcht, oba jie sent orrajcht. Oba wie durwen aul goanich bat zemorjes wachten, wie wisten, waut ons Trubbel wia. Wie wisten krakjt, wiels wie hauden lota Tiet schwoaret Famieljeläwen. Daut wia een Jeschlemm un een Jepracha un een Jesank, daut feeld sikj soo, daut wia, jinkj aules soo schwoa. Wuarom wellen onse Kjinja nich horchen? Un soo wie sagen daut, waut wie jedonen hauden. Ekj wudd actually even aul aunproowen, soo väl aus mäajlich loten selfst entscheiden, wiels ekj wull nich wada Sank aunrechten. Oba nu worden wie en, wie hauden daut krakjt dän orrajchten Wajch jedonen. Wie hauden an daut aunjewant, daut see kunnen sajen. Soo, wan wie wullen sajen, dan jeft daut Jesank, dan jeft daut Jeschlemm. Un soo, daut es, waut wie deeden. De näakjste Dach zemorjes, hee fua je to Oabeit, soo daut leech dolla opp mie. Oba mie es daut eene sea groote Krauft, wan wie ons daut berät haben, wiels dan feelt sikj daut soo, wie doonen daut toop, even wan hee bie de Oabeit es. Oba zemorjes sad ekj miene Feet rauf. Nu fang wie aun. Un aus de Mejalen waka wia, dan jinkj ekj en äare Stow nenn un neem ekj een feinet Kjleet fa Sylvia. Un ekj säd: "Hia, Sylvia, dit Kjleet kaust du die auntrakjen." "Nä, Mama, ekj well daut aundre." "Nä," ekj säd, "vondoag kaust du dit." Daut wia een gaunz feinet Kjleet. Daut wia nich, daut daut nich een feinet Kjleet wia. Daut wia bloos, daut see wia jewant, daut see kunn sajen. Un nu stunt ekj doa opp, daut see wudd dit Kjleet auntrakjen. Daut wia goanich, daut ekj doll wia, oba ekj bleef doa opp stonen. Nu haud ekj jesajcht, dit Kjleet, soo nu wudd wie dit Kjleet. Un see funk aun to schlemmen, un see funk aun to roaren, un daut jeef een gaunzet Jesank auf, daut nu must see daut Kjleet auntrakjen, waut ekj säd, daut see sull auntrakjen. Oba ekj bleef doa opp stonen, wie hauden je ons daut berät. Nu wudden wie onse Kjinja daut aunwanen, daut see wudden jewant sennen, daut wie väasäden. Un dan jinkj ekj aum Freestikjdesch met an. Dan wull ekj an Freestikj jäwen. Un dan haud wie de näakjste Sank. Un dan jinkj ekj no daut näakjste, dan no daut näakjste. Un daut, bat Meddach wia ekj meed. Daut wia waut Schwoaret. Oba wie hauden ons daut berät un soo, wie bleewen doa opp stonen. Un daut es nich daut, ekj bruck goanich doll räden, daut wia bloos daut nu wudd wie an daut aunwanen, daut wan ekj haud jesajcht, dan wia daut goot. Un waut doa mank kjeem wia, daut bie aun, wan ekj haud waut jesajcht, dan foll mie bie, ah, daut wudd veleicht fa Haup bäta sennen aundasch, oba mie foll bie, no, vondoag woa wie daut oba nich endren. Vondoag woa wie daut soo hoolen, bloos om daut de Kjinja daut eemol jewant woaren. Un väl von dise Dinja sent soone Dinja, daut moakt goanich soon Unjascheet fa de Kjinja. Aus dit Kjleet ea daut, ooda aus dit Äten ea daut, daut moakt goanich soon Unjascheet. Soo daut es goanich soon grootet Dinkj. Daut Dinkj es, daut see eemol lieren, daut wie moaken de Entscheidunk fa an. Un soo dan deed wie wieda, soo daut, de tweede Dach wia uk sea schwoa. De dredde Dach, dan funk ekj aul aun to woaren, irjentwaut endat hia. Irjentwaut endat. Bat eene Wäakj verbie wia, dan met eemol hauden wie een gaunz aundret Läwen en ons Hus. Wie hauden een mootjet Läwen. Daut jeit nich väatostalen, waut de Unjascheet es. Von een mootloset, veschlemdet Hus no een schaftjet Hus. De Kjinja sent schaftich, wan dee daut ieescht derch sent, daut ieescht jelieet haben, dee sent schaftich. Dan, wan ekj dan säd, nu well wie Spältich oppriemen, dan hupsten dee too un riemden Spältich opp. Wiels see wisten nu, schlemm un prachren woat nuscht halpen. Daut hauden see nu jelieet. Wan ekj ieescht haud jesajcht, Spältich oppriemen, must eena wea soo mootich no un Spältich oppriemen. Wan ekj säd, schlopen gonen, dan stunt jieda eena opp. Nu, daut wia nich, daut et dan lota emma 100 Prozent aula fein schauft. Oba daut wia toom wundren, woo fein daut haud jeschauft, dee daut lieren, dee daut jewant moaken, daut see no ons horchten. Un dan doahinja, dan musten wie lieren, dan musten wie eemol wada fresch, emma wada fresch. Dän Trechta langsom opmoaken un dan met eemol, ups, nu hab wie too wiet opjemoakt. Dan musten wie wada een bät stiewa trakjen un dan muak wie wada langsom wieda op. Dän Wajch hab wie dan Joaren, docht wie emma wada aun dän Trechta. Wan doa dan Trubbel wia, ooda dit ooda daut, dan, oh, wie haben dän Trechta wada een bät too wiet opjeloten. Dan musten wie wada een bät aunhoolen. Un dan wada langsom. Wie wellen dee Vetruen schenkjen. Dee daut schenkjen. Vetruen, wie woat foaken jesajcht, Vetruen motst du die oppoabeiden. Daut stemt. Oba de Kjinja biem Oppwaussen, dee mott wie daut schenkjen. Dan motten see sikj daut selfst uk noch vedeenen doahinja. Oba ieescht, sea väl mol, ieescht schenkj wie an daut, dan haben see Chance to bewiesen, aus see daut waut schazen ooda nich. Un waut wie meenen met sacht wieda opmoaken, soo aus mol sajen, fa Sylvia wudd ekj dan haben Stooten eent emma äa Kjleet jenomen fa äa. Dit Kjleet kaust du die auntrakjen. Bat äa daut kjeene Sach mea wia, daut see daut bloos jewant wia, daut see trock sikj daut aun, waut Mam säd. Un dan met eemol, dan kjenn wie aunfangen, okay, see, nemm die bloos selfst een Kjleet, kaust daut, waut du west. Un sacht mea un mea, un, like, vondoag kaun see aul emma selfst sajen, waut fa een Kjleet see aunhaft. See sent nu aul 5 Joa befriet, soo nu woat oba deemols Tiet sennen. Oba see kunn, like, daut es waut wie meenen met sacht oppmoaken. Doano aus waut see Veauntwuatunk droagen. Wan daut een Jeschlemm un Jepracha es, daut meent soo väl, dan sent see noch nich reed, om selfst de Entscheidunk moaken. Dan sell wie noch de Entscheidunk moaken fa an. Un waut doa dropp aunkjemt es, wan wie de Kjinja too breet oploten, dan jeit daut no Reema 12, Varsch 3, wua daut sajcht: "Denkjt von junt nich mea aus jie werkjlich sent." See, wan wie onse Kjinja daut too breet oploten un dee kjennen aule Entscheidungen selfst moaken, dan feelen see soo: "Nu sie ekj groot, nu woa ekj sajen." Un Mom un Dad kjennen nich sea sajen, wiels see kjennen selfst. Un daut kjemt besonda dropp aun, wan wie doa eene Joazaul han saten, mott sajen, wan du ieescht 14 Joa best, dan brukst du nich mea soo tiedich no Hus komen, dan kaust du dit, dan kaust du daut, wiels nu best du en de Jugendjoaren, nu, un dan kjemt Trubbel. Jeweenlich, wan wie doa eene Joazaul han jesat, dan nohäa, dan kjemt Trubbel, wiels nu feelt dee selfst soo, nu sie ekj groot, un Mom un Dad kjennen nich mea sajen. Soo, daut gaunz baste Dinkj es een Dinkj opp eemol. Wan wie wellen an dän Trechta wieda opmoaken, dan een Dinkj opp eemol. Von nu wieda brukst du nich mea Klock 10 tus sennen, toom Biespel. Oba de äwaje Räajlen, waut wie doa jehaut han, dee bliewen doa wäajens. Toom Biespel, daut es een goodet Dinkj toom utfinjen, woo veauntwuatlich dee es, ooda woo riep dee es, toom, woo väl dee vedroagen kaun. Jeweenlich schauft daut väl bäta, wan de Trechta woat soo sacht opjemoakt, daut de Kjinja daut äwahaupt nich enwoaren, daut dee breeda oppjeit. Bloos wan dee ieescht groot es, dan es dee gaunz breet op. Wiels soo schwind aus wie dän soo stitten, daut es wua daut dropp aunkjemt. Un dan bennekaunt Trechta, daut es waut Kolossa 3 Varsch 21 sajcht: "Jie Vodasch, veoajat un vebittat june Kjinja nich, daut see nich schuchta un mootloos woaren." Daut kjemt sea leicht dropp aun, wan wie dee en de Jugendjoaren, wan dee ella woaren, too sea aun de bennekaunt Trechta hoolen. Dan veoaja wie an. Dan woaren see mootloos, daut see nuscht kjennen un soo wieda. Un dan woaren see veleicht aulmols väajäwen, daut daut es. Oba wie kjennen daut too kjlien hoolen. Leicht too kjlien hoolen, daut wie too sea faust hoolen. Well, daut es, daut wie an nich Vetruen schenkjen. Jo. See jleewen, daut, no, Mom, Dad motten aules väasajen. Wuarom jeit nich Vetruen to schenkjen, nich? Wie hoolen dee too sea aun de bennekaunt. Wie wellen ons aum Trechta hoolen. Daut es lang han onse Rechna biem Kjinja opptrakjen. Soo, wan hee sikj soo vehelt aus een 6-Joascha, dan behaundel am soo aus een 6-Joascha. Wan hee sikj soo vehelt aus een 16-Joascha, dan behaundel am doano. Doano aus dee Veauntwuatunk nemt, doano dee loten selfst Entscheidunk nämen. Soo, wan jie wellen weeten, woo daut bie junt es, dan prooft daut mol eens. Aus june Kjinja daut jewant sent ooda nich. Ooda aus dee daut vedroagen kjennen ooda nich.